hvernig að lykja saman ermar á peysu. Nú er ég búin að þræða hérna prjónana í þar sem ég var. Það sem ég vil núna er að gatni sem ég nota til að lykja saman. Ég vel að setja það hérna í áttina að prjóninum því annars kemur gat. Og ég byrja á því að fara hérna í kúlurnar hérna aftana eða brugnulykkjurnar svo kallaðar og ég bara þræði það hérna svona og alveg að síðustu lykkju, þessi var eitthvað svona, svo sný ég þessu við og ég lykki saman á röngunni að því að ég geng frá alltaf á röngunni, þannig að það er auðveldara. Nú vorum við með bandi hér og hérna sikkur megin er það sem við ætlum að fara í. Við byrjum að fara hér í og yfir í hinga. Förum inn í þennan og aftur inn í þennan. Inn í þennan, nei, ég sé að það er eitthvað byttust hérna, vantar hérna, hvað er þetta, svona, og svo held ég áfram út á enda, nú er ég komin hérna út á enda eiginlega. Og þér sjá bara hvernig ég klára. Og hér endum við. Nú tökum við prjónin í burtu. Förum með hendina hérna innundir. Og alveg eins og áðan. Þá eru þetta hérna sem við ætlum að loka. Og ég er hér og ég fer hingað og aftur tilbaka í lykkjuna sem var hér. Sér að hérna er síðasta lykkjan, förum inn í þessa og hingað. Nú förum við inn í þessa og aftur inn í þessa og hingað. Síðan fyrir við bara hér, en endum alltaf í sömu lykkju og við byrjum svona. Nú er þetta komið og þá ætla ég að ganga frá endanum. Og til að það sjáist ekki, þá fer ég og geng frá honum eins og ég sé að lykkja saman. Sjá. Það er eitthvað erfitt hjá mér hérna, svona. Og hérna fylgi ég bleika bandinu. Og ég nota jaðarnál í þetta. Og svona klára ég aðeins lengra.